Bonswar e byenveni pour Tet a Tet. Ozordi nou koz lo bon vwazinaz e demars en kominote pour elimin bann konportman antisosyal ki afekte bokou fanmir. Dan stidyo ozordi avek mwan se Msye Stephen Rose. Bonswar Stephen. Bonswar Patsy. OK, Stephen anfet i en manm Community Crime Watch distrik Perseverance e en ansenyan par profesyon. Byen apresye anfet ki ou'n fer letan pour vin koz avek nou lo en size ki mon konnen i afekte bokou fanmir, bokou zabitan Perseverance, sa se bann konportman antisosyal. Alors, lo Community Crime Watch en pti pe, ki mannyer zot travay i ete? Ben, Patsy, anyway, mon ava dir bonswar tou bann dimoun dan lakour. Community Crime Watch, li, anefe, i en lorganizasyon ki i regroup preski tou distrik. Mon pa asire si tou distrik an se moman i annan son group, me selman i annan en eleman kot sak distrik i sipoze annan sa group ki fonksyonnel dan zot landrwa, en fason ki i kapab, parey nou dir, repran nou kominote, konmsi nou tou nou zwe sa rol pour nou repran nou kominote, akoz alafen di zour, ki ou bezwen vwar, se ki ou bezwen dimoun dan sa kominote li menm li, ki pran responsabilite pour li anmenn son kominote devan, e kot tou dimoun i kapab zwir en lavi, mon kapab dir, trankil, normal, sen, e petet, parey nou dir, enjoy the good living dan vwazinaz. E pour nou, dan Perseverance, nou annan en bon pe dimoun ki deza aktiv lo sa group. E mwan, mon pa en admin, me selman mon en partisipan byen aktiv lo la, kot nenport letan ki ou bezwen, ki dimoun i bezwen led dan kominote, si par egzanp i annan keksoz ki monte lo Crime Watch Perseverance, ki nou vwar nou kapab, parey nou dir, donn en lanmen, alor nou ale e nou pas a laksyon e parfwa nou menm kapab, nou ed de trwa dimoun, nou ed en bon pe dimoun e nou ankor pe osi travay avek leres dimoun ki nou pense parfwa petet zot, anfen, ki tou dimoun lafen di zour i bezwen led. So nou group i la pour tou dimoun dan Perseverance alafen di zour. Ki en pti pe bann aktivite ki zot fer? Letan ou pe dir nou pe repran nou kominote, kwa egzakteman sa? Ou konnen, Patsy, i annan keksoz ki parfwa dimoun petet pa pe realize. I bann keksoz parfwa ki nou fer li an silans. Ou konnen, kot nou monitor bann aktivite ki pase, petet nou zet en regar lo menm, par egzanp, mouvman zanfan lo semen a en serten ler, ki ler zot pe fer, zot pe sirkile. I annan menm lenstans, par egzanp, kot lekol, akoz mwan, par egzanp, mwan ansenyan, ou osi kapab aprann ki mannyer serten zanfan pe behave kot lekol, e apre ler ou sey obzerv son kominote, ou kapab petet, nou pa dir ou met en ledwa lo sa problenm, me selman ou kapab dir, be vwala, tel keksoz i koumsa, e alafen di zour, ou tant pour ed lekol, ou tant pour ed lezot lorganizm ki afilye avek Crime Watch, ki zot apre zot kapab fer zot louvraz petet en pti pe pli fasilman. I koumsa. I annan en kantite bann konportman antisosyal, ou pou dir, dan Perseverance, ki mannyer sitiasyon i ete? Ou konnen, Patsy, mon ti ava zis kontan petet fer li tre kler. Mon pa la pour mon vin montre ledwa lo personn, mon pa vin pwent ledwa lo okenn endividi, lo okenn group. Me selman mon konnen konportman antisosyal dan Perseverance, e mon konnen pour dir dan tou lezot distrik osi, i annan en bon pe, akoz mon annan zanmi ki reste dan bann lezot housing estates partou, partou, Port Glaud, Barbarons, partou, kot tanzantan nou kominike, e ou konnen pour dir i egziste sa. I pa neseserman en keksoz ki nou dir i rampant, parey nou pou dir an Angle, ki i partou li. Akoz i annan serten sekter dan Perseverance, par egzanp, ou pou pase, ou pou vwar kot dimoun i, anfen, i annan trankilite. Dimoun i viv byen. Dimoun i pe viv byen, konmsi, kantmenm nou pa neseserman byen avek kanmarad pour fofile e sirkile e frekante, me dimoun i viv byen, i trankil, i annan lape, ou pou tande kekfwa en pti lanmizik par isi, en pti lanmizik par la, me selman pa sa bann keksoz konmsi ki alafen di zour, i fer li pa agreab pour dimoun kapab zwir son lakour, parey ou ava dir. I konmsi, ler ou pou get li, i annan serten hotspots, nou apel sa bann hotspots ki toultan pou war petet, ou pou tann lapolis pe vin menm landrwa, ou pou tann bann lotorite pe pas dan menm landrwa, akoz dan sa area petet, sa bann keksoz pe arive en pti pe pli souvan, e la kekfwa i annan dimoun ki, parey nou tou nou konnen, dimoun pa kontan. Dimoun definitivman pa zanmen kontan si i war petet lapolis i vin devan son laport toulezour. Me en dimoun fodre realize osi ki Lapolis pa vini se ou, si pa ou ki'n apel li se ou. Pa ou ki pou dir li vini, me ou fason ki ou fer parfwa, i pou fer ki lezot dimoun dan ou zalantour i riske petet ganny afekte. I annan petet ki, parey mon toultan mon dir, e mon toultan mon fer sorti sa pwen ki PMC avek HFC, avek tou bann lotorite ki donn lakaz. Mon krwar pour dir in ler pour konmans fer konpran pour dir nou fason viv i annan en lefe lo nou lasante. Be it fizik, be it mantal, be it emosyonnel, be it psikolozik, i annan en lefe, akoz letid in montre, dan tou pei dan lemonn kot i annan bann housing estates, housing, parey nou dir bann low cost housing and all, i annan sa. Me nou, nou ankor pe fer krwar lemonn pour dir nou oke nou. Oke? Nou ankor pe fer krwar pour dir nou oke e tou keksoz i pas byen toulezour, kan an realite i annan bann serten keksoz ki pe arive dan nou kominote ki, parey ou pe dir, bann konportman antisosyal, bann latitid, ki mon pou dir, bann latitid ki pa dezirab, kot ou realize pour dir lafen dizour, petet dimoun ki ti reste, dizon, nou ti reste an deor lavil, nou ti annan bann problenm, nou ti annan problenm lakaz. E apre ki nou'n soufer en bon pe letan pour ganny en lakaz, nou finalman ganny enn. Nou very happy about it. Nou kontan, nou smile, nou ganny nou lakle. Ler nou ganny lakaz, i vid li. I kat miray ek en twa. Ler nou ganny sa kat miray ek en twa avek en floor, nou apel sa en lakaz nou. Me sa lakaz i sipoze vin en lakour. E dan sa lakour i sipoze reste dimoun ki'n ganny met la, dimoun ki ti annan problenm ki'n ganny en lakaz. Ou konpran? Akoz prezan ler ou'n ganny sa lakaz, ou bezwen kapab fer li vin sa lakour kot ou, ou zanfan, sa dimoun akote ou, tou dimoun otour nou, i kapab enjoy sa lespas kot ou'n gannyen. Ou pe dir kwa la, tapaz, vol, i annan labi sibstans, i annan mank respe, konmsi kwa ki en pti pe bann konsern? Ou konnen, nou pou met tou sa la dan en sel marmit. Ou konnen, akoz i annan lenstans kot dimoun i dir ou petet ou pa oule zwe son lanmizik. Napa personn ki kapab anpes en dimoun zwe son lanmizik. Ni menm lapolis pa kapab anpes en dimoun zwe son lanmizik. Si sa dimoun pe zwe son lanmizik dan en fason ki i pa pe afekte dimoun 4, 5, 6, 10 lakaz down the road, pa sipoze en problenm. I pa sipoze en problenm. Akoz si ler mon pase devan, akoz kot mannyer lakaz i ete Perseverance, ler ou pas lo semen, ou pas devan laport dimoun. Me si ler mon pase dan semen, mon pe tann ou lanmizik pe zwe dousman, pa sipoze vin en problenm la li. I pa en problenm la li. Me si ler mon pe pase, kot mon pe vini, way down the street, mon pe tann en lanmizik ki pe bise from mon pa konnen ki bor, e apre pli tar ou realize pour dir be i dan tel landrwa, i dan tel lakaz, dan tel area, ou pe kalkile be si depi ler mon vini laba anba mon pe tann li koumsa, be sa dimoun next door, akoz fodre nou konpran, lakaz Perseverance i ganny separe par en blok 4 pous avek 2 pous krepi lo sak kote. So, ou kapab mazinen ki mannyer sa dimoun akote ou i santi. E prezan, i annan en lot sitiasyon ki vini la. Par egzanp, ou pe dir i annan labi sibstans. Labi sibstans osi, i annan bann keksoz. Ou annan petet bann biznes, parey nou dir bann biznes ilisit, bann biznes ilegal ki arive. E sa bann keksoz koumsa la, dimoun i petet i pou dir, be akoz ou pe vey zaksyon dimoun? Nou pa pe vey zaksyon dimoun. Ler keksoz i ganny fer an ouver koumsa a lavwari, pa personn ki vey zaksyon. Zaksyon i la. Konpran? Akoz pa mwan ki pou bezwen antre dan ou lakaz pour dir entel i pe fer tel keksoz. Akoz, par egzanp, lanmizik ler i ganny zwe, pa bezwen mon antre dan ou lakaz, mon konn lanmizik pe zwe. Ou konpran mwan? E konmsi i sa bann keksoz ki annan ler ou demann ou lekor la, sa dimoun li personnelman, sa household personnelman ki la, zot pa tande zot, zot pa vwar, zot pa santi. I annan dimoun i dir ou, i annan, be, pa zis zabitan ki, anfen, nou pa pe zeneralize, pa zis zabitan ki fer tapaz, i annan dimoun ki sorti an deor, ki vin disturb lape dan Perseverance. I annan sa konsern osi. Oh, wi. Ki mannyer en pti pe zot travay lo sa kote? Ou konnen, lo sa kote, anefe, mon pou dir ou, Patsy, parfwa, kot, si par egzanp, en dimoun i pase dan son loto toulezour, e sak fwa ki i pase, i fer tranble ou vit. Ou konnen, akoz en dimoun i pase dan son transpor, ou wonder konmsi ki mannyer i kapab pe asize devan sa volan, e i a pe kondwir en loto avek sa kalite tapaz ladan. Dimoun pa pou kontan ou pe dir sa. E mon konnen sa. Me selman, si ou pas en fwa, nou pa war ou ankor, i oke la. Me si toulezour ler ou pase, e nou konnen ki ler ou pase, annan zour, ou a krwar petet ler ou vini from anvil, ou pa zwe for, oubyen ler ou al dan Perseverance, ou a krwar ou pe zwe pli for. Normalman, ki nou fer, nou pran nimero transpor bann dimoun, e nou fer en rapor. E apre sa, si lapolis li i war pour dir i enportan pour li pran en aksyon, swa i aret sa dimoun, swa i al kot lotorite konsernen e i pran sa bann detay, e sa bann dimoun i ganny kestyonnen. I annan dimoun ki mon pou dir ou fransman, de trwa fwa in pase, e dimoun, nou menm nou, nou'n aprose, nou dir, be entel, fer desann en pti gin. Petet i pa'n kontan, be apre, pli tar, petet ler lotorite in apel li, in koz ek li, fer li konpran, be ozordi zot pase, zot lanmizik i zwe dan transpor. Zot still pe enjoy the music. Me ou pa pe fer, ler ou pe pase, akoz annan ler defwa ou pa realize. Dizon en dimoun ki malad dan lakaz. I ti pe esey repoze. E ou pase avek sa kalite lanmizik ki fer tranble tou keksoz. Sa dimoun i sote li. Si sa dimoun i ganny tansyon. Si sa dimoun i ganny, konnen, i ganny latet fer mal. Si sa dimoun petet, parey nou dir, annan dimoun petet ki annan terminal illness. They are there, dan Perseverance annan tou sa la. Alor, nou bezwen mazinen pour dir pa zis nou ki egziste dan en boul kristal kot ler nou fer nou tapaz, sa tapaz i pa an deor. Ler nou, nou pe fer nou tapaz, nou bezwen mazinen pour dir, i annan nou dimoun akote, i annan dimoun otour nou, e nou dan en kominote alafen di zour. E si ou, par egzanp, konman en adilt, ozordi ou fer sa, e konman sa adilt kot ou annan zanfan ki pe grandi, demen ler i pou grandi li, e i pou petet take over the household, ki mannyer li i pou fer? Akoz nou bezwen edik en zenerasyon la. E sa i en keksoz ki mon pe dir, e mon pou toultan met mon lipye ater pour lo la, mon pou dir, sa zenerasyon ki pe monte, ledikasyon i en pti pe tord. Zot pa pe war kote ki byen, kote ki mal. I pe dir savoir vivre la. Sa. Wi, savoir vivre, savoir faire, savoir être, akoz, par egzanp, en keksoz, zanfan, par egzanp. Ki mannyer ou kapab eksplik sa, kot en zanfan i vini avek en pti boombox, ki pe zwe lo son Bluetooth, lo son telefonn, i vini asiz devan laport dimoun, lot kote semen, i dir ou i dan semen piblik li. Semen i devan laport dimoun, akoz parey mon dir ou, Perseverance, tou lakaz i vir lo semen. E i pe zwe bann lanmizik ki annan bann betiz, bann parol vilger ladan. Sa dimoun lot kote semen, li annan son zanfan li, 2 an, 3 an. E ou pe zwe bann lanmizik ki annan bann parol vilger, bann, parey zot dir, bann advisory lyrics and all la. E si sa dimoun i debout, i dir avek ou, be ti garson, al zwe en pti pe pli lwen. Sa dimoun i annan keksoz mal ki pe dir ou la li? Or, be si ou lanmizik la, zwe ou zwe ou. Be sa kalite lanmizik ou pa zwe la, napa nanryen mal ladan. Oubyen zwe kot ou. Oubyen, definitivman, si ou pe zwe li la, ou anvi ekout li la, feel free, go home, zwe li devan laport ou manman, kot ou paran. Be la kot problenm i vini. Ler ou'n dir sa ou, sa zanfan i leve, i al se li, e ler i al se li, ou pou ganny trete, swa par sa paran ki vin devan ou laport pour vin dir ou, swa i pou anvoy son mesaz lo Facebook, swa i pou anvoy son mesaz dan WhatsApp, you name it, e i pe dir ou bann parol ki like, annan ler ou dir ou dan lekol, be i vo lapenn konmsi, akoz si mwan mon pe dir li en keksoz ki byen, akoz i toultan i dir ou, i pran en kominote pour fer grandi en zanfan. Zisteman, mon ti pe al lo sa kestyon, ki mannyer eski zot group i ganny persevwar, i ganny vwar, i ganny aksepte dan Perseverance, akoz mon konnen zot fer en pti pe patrol osi, ki mannyer zabitan i aksepte zot? Ou konnen, i annan dimoun ki vwar lenportans, ki vwar rezondet sa group. I annan dimoun pa pou zanmen konpran sa, i annan dimoun pa pou zanmen vwar sa, i annan dimoun pa pou zanmen vwar sa pozitiv ladan. I annan dimoun ki menm anmenn sa lo eleman politik ki vreman fer lapenn, akoz mwan, pour mwan, mon pa kapab konpran kote savoir vivre, savoir faire, savoir être, i annan pour, konnen, kote ki koud, kote ki brode dan politik. Me selman, nou pa al dan sa laliny nou. Dimoun i vwar nou konman en eleman ki enportan dan distrik. Ou konnen akoz mon pou dir ou sa, Patsy, se akoz i annan lenstans kot mwan mon asize se mwan, mon vwar en dimoun ki pase, ki pa abitye la. E son pase, son mouvman i sispe. Deswit, mon pran swa mon telefonn, or mon kapab zis call en dimoun, dir entel, mon'n war tel dimoun, mon'n war en dimoun, mon pa pou nonm en non. Mon sa bann, mon pa konn zot. Nou war en dimoun pe sirkile la, nou war de dimoun pe sirkile la, nou pa abitye war zot. E la ou donn en deskripsyon. Si ou konn en non, ou dir kekfwa ou donn sa dimoun la non. Akoz nou group i fonksyonn, parey nou dir, dan kadraz, parey nou dir, nou pou apel sa, kot ou pa neseserman pe fer konnen. En pti pe, pa inkognito, me selman en pti pe an sekre, en pti pe. Kot ou pa kapab tou keksoz ou pe donn partou. E prezan ler ou'n donn sa la, sa dimoun ki admin, i kapab met en post e i dir, be, please note, ouver lizye, tel keksoz, tel keksoz, tel keksoz, tel dimoun, tel landrwa, tel semen, tel street, tel devan tel lakaz, or whatever, in ganny trouve, or whatever. Prezan, ler ou pe mont, si le moman ki dimoun in ganny sa dan zot mesaz la, tou dimoun lizye i ouver. Alert. Tou dimoun i alert, e prezan, annan ler kekfwa i annan dimoun menm, e mwan mon'n deza rakont dimoun i pase, i dir ek mwan koumsa, ki mon pe get li. Konmsi, e mon like, mon pa pe get ou, mon. Konpran? Mon ganny, osi, mwan mon ganny en mesaz, e prezan mon pe senpleman obzerve ki pe pase. Ou konpran? Akoz, en legzanp senp, ou en dimoun i asize lo en bordaz semen, devan lakour dimoun, as usual, e i zis la, ou pa konnen lekel li. I pa en zabitan, i pa en zabitan, e ou war li la 1 erdtan. I fer krwar i lo telefonn, i la, akoz annan ler ou konpran ler dimoun i lo telefonn, e ler i pa lo telefonn, i la, i pe get gos, drwat, gos, drwat. E finalman, ler i war pour dir dimoun pe get li, i war pour dir dimoun in remarke pour dir, be sa i en enkoni, i pa abitye reste la. I konmans leve, i konmans monte, i konmans desann. E finalman, mwan personnelman, mon deza aprose, mon demann li, ou'n vin kot en dimoun? Wi, ou konnen, entel laba, mon'n vin kot li, i dir mon esper li la. Mon dir, non, boy. Ou'n vin kot en dimoun, al esper li devan son laport laba. Ou pa vin asize dan krwaze semen pour obzerve, akoz ki zot obzerve, par egzanp? Lekel lakaz ki annan single parents? Lekel lakaz ki petet i fasil pour antre ladan? Ou konpran mwan? Zot pe vin get bann keksoz, par egzanp, ki annan, ki mon kapab vwar, ki mon kapab pran. Or, petet, ki annan ki mon kapab dir avek en dimoun, akoz zot osi zot fer zot bann pti travay monitoring. So, ki annan mon kapab dir avek mon zwer ki reste dan sa landrwa pour nou al touse, pour nou al pran. Ou konpran? E le moman ki ou fer sa la, ler ou montre pour dir, be, nou on top of things isi, ou pa war zot dan bann landrwa ankor. Ou a tande dan lezot sekter zot in aparet, ou a tande pour dir dan lezot landrwa zot in aparet, me selman ou pou vwar pour dir i deter zot pour vini, akoz zot konnen pour dir, no matter what, nenport ki ler, dimoun i obzerve. Parey ler ou pe dir patrol. Ti annan letan kot ti annan vol, vol ti rampant dan serten rezyon. Me nou ti pran li lo nou menm, nou ti fer patrol aswar. Sakenn son tour. Zanmen dimoun ti konnen lekel ki pe fer patrol. Pourtan, nou ti fer patrol. Konpran? Ou a leve 2 er bomaten, ou get en kou isi, ou get en kou laba, ou sorti, ou fer letour dan round the block. E i annan letan ler ou pe fer sa letour round the block, i annan dimoun i war ou, ou konnen, ou war en dimoun pe monte, ler i war ou, i koup dan en trou, i ale, apre ou war i disparet. Or, i annan dimoun ler i war ou vini, i taye. Ou fini konpran pour dir, be sa bann dimoun, zot ti annan keksoz zot pe fer, e prezan ler ou donn bann detay, annan lapolis. Kekfwa lapolis i kapab, like, they get on top of it, swa zot aret en dimoun, swa zot monitor pli pre, e la, kot, se en bann keksoz ki mon dir ou, i annan dimoun pou vwar sa good side of it. Me le moman ki, par egzanp, annan bann problenm antisosyal, par egzanp, volyer, zafer vini, antre, kase, sorti, ale. Me antisosyal, li non, li. I la, li. I la toulezour. Me prezan, si, par egzanp, nou lo Crime Watch, nou dir, bon, OK, tel landrwa i annan tel problenm. Nou pa bezwen al kot minis pour nou dir tir dimoun dan lakaz, nou. Nou pa bezwen al kot okenn personn pour nou dir sa dimoun pa devret reste la, akoz tou dimoun i entitled lakaz, i annan drwa pour ganny en landrwa pour reste anba la. So, e ler nou travay, se ki prezan nou pe esey fer ou konpran pour dir, ou pa kapab pran ou drwa pour annan en lakaz e afekte drwa sa lot akote ou, or down the street, akoz ou, lefet ki ou dir mwan, ou pe peye lafen di mwan, zis parey mon pe peye. Pa akoz ou, Konnen, ou mazinen pour dir akoz ou'n peye, nou tou nou annan en lagreman, nou tou nou annan, sa ki ou annan, mwan osi mon annan. Therefore, sa, ler ou pe servi pour ou, servi li dan en fason ki i pa afekte mwan or anybody else. Akoz mwan, fransman, parey mon dir ou, mon parti dan mon ka pour mwan. Being on that Crime Watch group. Mon, ler mon antre se mwan, mon ferm mon laport. Mon ferm mon lafnet. Mon reste andan. I pa healthy li. I pa healthy. Menm mon zanfan anler, mon les li al lo playground konbyen? Kekfwa 6 er. Mon les li fer son homework, apre, al lo playground a 6 er. E 6 er edmi pe retournen. Pour li osi pa healthy, akoz ki i fer lafen di zour? I asiz devan lekran. E zanfan devan lekran, nou tou nou konnen ki lefe ki i fer lo zot. Me selman ou konnen ou bezwen, a en serten staz, sey evite ki ler i al laba, i al vwar serten keksoz ki pe pase, i al tann serten konversasyon ki pe pase, e menm parfwa witness bann keksoz ki dan mon pti lespri pe sey wonder, be sa bann dimoun zot oke? I annan en group la spesifik, ler nou pe dir sa bann kalite konportman la, zot in obzerve en pti pe? Ou konnen, mon pou dir petet, si mon pou dir i annan en specific age group, mon pou manti ek mon lekor. I melanze sa. Ou annan zenn, middle aged, apre i annan de bann dimoun en pti pe aze osi. Mon pa pou dir bann aze 90 an, 80 an, me selman ler mon pe dir bann aze, bann 60 an, oke, sa, nou plito pa aze a sa laz, me selman i annan dan sa bann laz koumsa osi. Selman pa lamazorite, zis en pti group dimoun. En pti group sa, ou konnen. E prezan sa, mon dir avek ou, mon dir avek bann dimoun, sorry, mon dir avek ou, toultan mon dir avek dimoun. I annan en lenstans kot nou bezwen sey edike sa bann dimoun. Akoz, fransman, met en dimoun deor, evikte en dimoun, i pa ledikasyon li. Ou konpran mwan? Akoz si mon pou zis pour mwan solve mon problenm, se al kot PMC. E si PMC ti oze fer sa, i osi ti pou ale petet i mal akoz sa dimoun ti bezwen lakaz, i ti annan en problenm. Mon pou tir lakaz ozordi, mon met li dan semen, mon pou annan 10 problenm pour deal avek. Ou konpran mwan? Sa dimoun i dan lakaz li. Sa ki nou bezwen fer, se travay ek sa bann dimoun, rod bann fason, konnen, bann lazans, bann group, travay avek zot, akoz menm mwan, toultan mon dir, si mon osi mon bezwen travay avek, I'm free to do it, I'm free to accept it. Ou konpran? Akoz parey i annan dimoun i dir ou, Patsy, non, dan lagreman, dan lagreman in dir pour dir tel keksoz pa fer, tel keksoz pa sipoze arive. Inyore? I annan dimoun i inyore sa. Akoz mwan, mon rapel, ler mon ti antre Perseverance 2017, ti annan dimoun ti annan lisyen. Ti annan dimoun ti annan sat. Ti annan dimoun ti annan zannimo. Ou konnen, e prezan lafen di zour, ler mwan mon zanfan i pas en landrwa, i war en zannimo deor, i osi kontan zannimo. Ou konnen ki vini la? I vin kot ou, i konmans gel avek ou, konnen, dad, mon ti a kontan sa. Kan ou dir li, bon, i be dir ou non. E lot zanfan osi ava dir non. I annan paran ki ozordi bat son zanfan akoz son zanfan ankor pe dir li, be, mon ti a kontan en sat, mon ti a kontan en lisyen. Be dir ou non. Ou konpran? E prezan sa bann keksoz koumsa la, si ler ti konmanse, konpran, ler sa problenm ti ankor groser en fourmi, nou ti met nou ledan lo la, sa fourmi pa ti pou vin gro li. Nou pa ti pou annan en problenm ki groser en lelefan ozordi pour nou deal avek. Ou konpran? Me la kot in arive la, in ariv en staz kot in fini desot tou keksoz, in fini desot lotorite, in fini desot son PMC, in desot son lapolis, in desot, e prezan sanmenm sa ki ou war sa Community Crime Watch somehow i sey rantre pour nou sey, parey nou dir, take back our communities. Selman parey letan ou pe dir, ok, lapolis, ki rol zot zwe, akoz nou konnen zot osi zot lo sa komite, eski zot pe rezoud en pti pe sitiasyon, eski zot pe zwe zot par? Ou konnen, ankor enn fwa la, i en kestyon, ou bezwen balans li dan de fason, trwa fason petet, akoz nou dan diferan dimansyon. I annan lenstans, par egzanp, dizon, serten area i abitye ganny disturb tou lazournen, e toulezour, serten dimoun dan sa bann rezyon, i pe telefonn lapolis, e pe dir menm nimero lakaz, menm group dimoun. Lapolis in fatige avek li, right? Konmsi i pe sey demann, ler mon met mon lekor dan zot prop soulye, sa zot ankor tel landrwa? Ou konnen, akoz ou bezwen balanse, zot serye zot. Be i annan letan zot vini, zot bezwen tourn lo menm bor. Akoz dimoun pe maltret zot, dimoun pe harass zot, dimoun pe menas zot. Konmsi, ou annan lenstans kot ou war dimoun i debout anler par lafnet, i lev son zip avek gard, i dir ou la, i danse, gard i anba pe dir, donn lape, reste trankil. Ou konmsi, lekel sa, konmsi lekel sa dimoun dan son right mind, konmsi ki pou le vini toulezour, pour li ganny zoure, an fezan son louvraz. An fin de kont, sa bann dimoun ki pe fer sa, i pe komet en lofans, li, si mon pa tronpe. En lofans, wi. Akoz sa zofisye dan son liniform pe fer son travay. Me lamazorite fwa, zofisye i tournen, i al dan son stasyon, e si ou call li ankor taler, i ava dir ou, be, mon'n fek pase taler. Ler mon a ganny transpor, mon a vini. Me ler ou kalkil en landrwa parey Perseverance, si i annan senk zofisye dan kordgard, mon krwar pa si ou bezwen en transpor pour sorti two streets down, pour al fer two streets down the road. Nou kapab vin apye, me selman zot dir ou, be transpor. Ou konpran? Konmsi, i en kestyon kot zot serye zot. Me parfwa ou realize pour dir problenm i depas zot. E prezan zot pou vini ozordi, zot pou fer sa, zot pou met dan lokirans. Ki PMC i fer pour follow up? Ou konpran mwan? Akoz si gard li toulezour i vini, i met dan lokirans, met dan lokirans. Mon mazinen petet zot menm, zot lapolis, ti devret annan sa pouvwar pour anmenn en case ankour lo labaz ki toulezour nou pe vin kot ou. I annan, akoz, ou konnen, parey mon dir, lo mon tablet mon annan lalwa antisosyal. I annan dan Penal Code. I la. Mon annan bann guidelines PMC. I la. Nwar lo blan. Me ki mannyer nou fer sa lenplimantasyon? Akoz, ankor en fwa, mon pou dir avek ou, Patsy, mon pou sorti la, mon pou ale ozordi, nou'n koz lo la, demen somebody else pou vini pou koz ankor lo la, e sa ki mon pe koze pa zis pour Perseverance sa. I en sitiasyon nasyonal. Zisteman, avan nou terminen, pa reste nou bokou letan, ki solisyon ki zot pe propoze, ki zot pe sizere? Pli boner ou'n dir, ou konnen, nou ti annan problenm lakaz, e la nou'n ganny lakaz, nou bezwen fer li vin lakour. Ki zot sizere, ki ou ti ava kontan vwar Perseverance, anfet? Ou konnen, mwan ler mon get Perseverance, from, parey ler ou pase anler, petet at the top, sorti vwayaze anler, fwa ou pase, ou get anba, i en housing estate merveye. Dimoun i debarke, i demann ou kote sa landrwa i ete pour li vin vizite. E mwan menm war lazans vwayaz anmenn touris fer letour dan Perseverance. Ki vedir sa? Dimoun ki'n pase in vwar pour dir sa landrwa i zoli li. I en zoli landrwa, i en zoli estate, e i annan dimoun i demann ou lekel ki reste la. E ler ou eksplik zot ki kalite dimoun ki pe reste la, konmsi ki group dimoun ki reste la, i annan dimoun i reste en pti pe soke. I pe demann ou, be gouvernman i fer sa kalite lakaz, i fer sa grander estate, i fer sa, konnen? E mwan, parey mon pe dir, i kapab sa gouvernman ki la, i kapab en lot gouvernman, i kapab nenport ki gouvernman, i ti pou'n fer parey probably, pour dimoun ladan. Me the thing is, sa ki mon ti a kontan vwar avek Perseverance, se ki i vin sa landrwa kot it's filled of home, not houses. Konnen kot nou, sa Perseverance i ranpli avek lakour, kot dimoun i enjoy se li, kot personn pa pe debout lo ou miray pour li zour ou lot kote, zis akoz petet yer swar in deside donn son bal e ou'n dir, ou'n telefonn lapolis lo li. Ou konpran? Mon ti a kontan war en Perseverance kot petet bann lotorite. Akoz, par egzanp, dernyen fwa la ti annan en sitiasyon kot nou ti vwar PMC ti fer patrol en nwit antye, en zour Vandredi. Sa ti vin apre ki ti annan en serten lensidan ki ti arive son semenn, dan lasemenn menm, e la ou ti war PMC ti fer letour aswar patrole. Bann keksoz koumsa ki demande. Proaktiv, annou proaktiv, akoz ler nou pou vwar pour dir i annan prezans sa bann lotorite around toultan. Pa pou bezwen Stephen Rose oubyen whoever else ki pou bezwen lev en telefonn pour dir entel. Akoz ou pou la ou, ou pou vwar ou, ou pou idantifye ou. E le moman ki ou idantifye, pa bezwen ki ou arete pour dir ek sa dimoun, se pa la ou pase ou war pour dir i pe fer gro tapaz avek son lanmizik. Me Lendi ou anvoy li son pti let ou. Akoz mon ti pase tel ler, mon ti tande, mon ti vwar, ti annan tan dimoun, si kot ou i sipoze, par egzanp, ler ou ranpli ou lagreman, i dir ou sipoze annan sis dimoun ki reste. Me ler mon ti pase Vandredi swar, ti annan 25. Kekfwa i ti pe fer en pti fonksyon. Wi, me la ou a bezwen dir nou pour dir ou ti pe fer en pti fonksyon, me ou pa kapab fer en pti fonksyon tou le Vandredi. Ou pa kapab fer en pti fonksyon anytime dan milye lasemenn. Konmsi i annan bann keksoz ki nou kapab, aprezan, i annan lot zafer, mon ti ava kontan war kot vwazen ek vwazen, menm ki nou pa pou fofil dan nou lakaz kanmarad pour nou frekante, me en bonzour, en konman sa va, en alo. I annan selman. I annan. Me i konmans vin rar, en. In konmans vin rar akoz i annan dimoun i krwar pour dir, ler ou debout o bor kot ou, e ou pe get bor kot zot, akoz nou tou nou antoure avek miray, i krwar petet ou pe get son zaksyon, i krwar ou pe get se li, i krwar ou pe fer serten keksoz. Konmsi i annan bann keksoz koumsa ki ler dimoun i koze, krwar, koumsa pe dir, wi, sa in ariv avek mwan. Ler ou koze ek dimoun, ou vwar pour dir, i pe dir ou, be mon ti byen ek entel. E suddenly, entel pa byen ek mwan. Be demen bomaten, mon war en dimoun pe antre par ou lafnet se ou. Ou pa koz ek mwan. Eski mon pou ganny lanvi koz avek ou, mon dir ou, mon ti war entel dan tel lenz, sa, akoz nou dan en vwazinaz la. E vwazinaz, i vedir i annan vwazen. E vwazen i imen. E sa bann imen i bezwen kapab kominike e viv ek kanmarad. E se sa ki mon ti ava kontan war avek Perseverance. Sa bann zafer lapolis vin kot en dimoun toulezour, mon ti ava kontan war i arete mwan. Konpran? Akoz nou bezwen konsyan nou, kwa ki nou fer ki afekte nou kanmarad akote nou, koumsa. Ok. Ok, Stephen, mon krwar bann bon bon konsey, bann bon bon keksoz ki ou'n fer resorti, parey ou'n dir, nou'n koz lo Perseverance, me selman i pa restrikte, i pa limite pour Perseverance, i annan bokou lezot distrik ki pe rankontre menm problenm. Me selman nou byen apresye ki ou'n fer letan pour vin koz lo sa size, koz en size parey ki ou dir, en size nasyonal, i devret konsern nou tou, endividyel pour nou rezot. Alor, mon byen apresye ki ou'n fer letan pour vin koz avek nou. Mersi, Patty, osi, mersi pour aksepte pour annan mwan lo plato. Ok. Vwala, sete Stephen Rose, nou envite ozordi dan Tête à Tête. Nou ti pe koz lo bon vwazinaz e demars kominote pour elimin bann konportman antisosyal. Ozordi nou ti pe koz lo Community Crime Watch dan distrik Perseverance. Parey nou konnen, nou'n dir, bokou dimoun i ganny afekte par sa bann konportman antisosyal. Mon swete sa en size in enteres ou. Ozordi nou pou donn randevou semenn prosenn, menm ler pour en lot size. Alor, bonn kontinyasyon lo SBC, ziska ki nou rezwenn, port byen.